William Anthony ta un mucha di Rincon. William ta gusta kanta. El a hasi diferente grabashon riba CD. El a aktua por ehèmpel den e serie di televishon Duel in de Diepte. William Anthony tin hopi aña kaba bibá na Hulanda. Nos a kombersá ku William riba su karera musikal speshalmente i el a kanta tambe pa nos den e entrevista aki. Televidente, nos ta akinan na Amstelveen, Hulanda, kaminda nos ta nos a topa ku Willem Anthony. Su nòmber mes ta Jolino Willem Anthony. E ta nasé na Boneiru, den bario Rincon. El a bira hopi konosí durante su bida komo komo kantante, tambe komo aktor di sine un sierto momento òf den serie di televishon. Ta interesante pa kombersá ku Willem riba su bida i p'esei nos a serka dje akinan dilanti di e establesimiento Italy. Willem, danki pa aseptá nos akinan pa nos kombersá un rato tokante bo bida, bo karera. Bo ta nasé den e bario Rincon, no? Kantami algu di bo infansia, di bo hubentut. Bon, mi infansia, hubentut, m'a pas'é den e bario di Rincon. Por loke mi por kòrda mi por bisa bo ku ora mi a hasi dieseis aña pasobra mi tabata na LTS einan no ora derde klas LTS ora mi a hasi dieseis aña mi a bai mi a skohe pa bai Kòrsou pa sigui ku e estudio i despues di dje einan mi a skohe pa pa bin Hulanda pa sigui desaroyá mi mes i pa loke ta trata esei mi por bisa bo ku mi no tin nada di keha pa motibu ku te asina leu ku mi sa mi ta bon di salud. Bo ta algu di bo di TNT Power òf di bo bida musikal? Fe chikito bo ta tin afinidat kaba ku muzik? Sí, bo sa, sí. Fiesta di San Juan bo mester den Rincon San Juan ku San Pedro ku Simadan bo ta lanta ke kos ei no. Dus den e sentido ei bo ta bisa mi por bisa ku for di mi den mi hubentut for di mucha kaba ya e kos ei bo ta lanta kuné. Despues di einan ora ku mi tabata na skol einan a bin un asuntu di di beat band anto ya den Boneiru den Rincon tambe a cuminsa lanta algun band tabatin Komati Trailers mi ta acorda tin Sky Drivers anto nos a sluit aan den e hoeki cu den e rij cu TNT Power. Kiko ta nifica TNT? TNT Power ta un nomber masha complica mes pero. Ke biri bo nomber? Segun mi ta Emma Santiago a bin riba e nomber ei segun mi. Emma ku Max Santiago a bin riba e nomber. Anto e kon un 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 trinito trotil en i. TNT ta un explosivo segun mi si. Ta un banda explosivo e ta ta. Si bo bisa den sentido di explosivo mi ta bisa bo ku el a explotá bon pasobra te ainda mi ta bezig te ainda ta bezig ku mi actividadnan artístico. Ku awor aki ta birando ménos pa kasi kasi nada mas. Dus e nòmber di e banda ei pa loke ta trata esei e tabata un banda hopi eksplosivo. Nos tabatin bon akohida den e tempu ei, pero ami mester a stòp pa motibu ku mi mester a bai Kòrsou. Ki sort di muzik boso ta trese? Nos tabata toka, nos tabata trese Músika ku te e temporada ei tabata popular. Popular tabata Wereldomroep ku ku tabata transmití na Bonaire nan tabata skucha e piesanan ku ta ene tempu einan tambe. Anto nos tabata kapta nan via un blad ku yama Muziek Express. Kortom piesanan ku tabata den top veertig, top twintig. Down by. Temporada di The Cats nan aki of? Si, e temporada di The Cats nei. Down by the River mi ta corda. Kiko mas? Samson and Delilah. Etchi, Etchi a muri mi tende. Tabata canta Samson and Delilah. Mi tabatin un cos di Swamp Dogg cu tambe tabata ene tempo ei. Hey you, I'm up from the valley cu Synthetic World tin nomber. Esun tin otro cos masha largo mes. Down by the River, segun a bis'é kaba. En en todo kaso, esei tabata e genre ku nos tabata toka. Boso tabata hopi popular? Nos tabata hopi popular na Boneiru, sí. Huntu ku ku nos tabata tin GBM Selection, tambe tabata. Di Rincon tambe òf no? No, esei tabata di di Henry Rodriguez, Gabri Mercera. Segun mi Monty de Jong tambe tabata den e grupo ei. Nan tur tabata den di di LTS. Ke men tabata un grupo di di alumnonan di Arie van Slochteren di Playa ku di Rincon ku nan banda. Nan tabata boso rivalen no? Tabata tin ki yama e koffie. Era Swart Coffee of no? Unda koffie? Mi ta acorda. Robbie. Robbie, Robbie Coffee. Aha, aha. E tambe tabata tin. Ta e tenta ya temponan masha den banda ta tin tambe Marcel Mercera, GB Santiago tabata toca e prim. Despues Humphrey Figaroba a sera den e rei einan. Ken mas? Frans, Frans Sicilia, segun mi. Fransje, Fransje. Tabata bati drum. Mas den lat Tiri tambe a bin, pero ya e den ta den e fase kaba di bai Kòrsou, no. Pero tabata un te echi, Emma, tabata, anto Max, Maki, Maki tabata manager. Ya, tabata un. So, boso ke sali for Boneiru of ta na Boneiru so e grupo a keda lora? Oh ya, tabatin esei tambe. Na dado momento nos tabata asina, asina, asina popular ku na dado momento Trans World Radio a ofresé pa hasi un grabashon live Di nos den e fabrica di Campbell's cu ta tin e tempo ei. Nan a haci e grabacion, a bin un historia cu na Colombia un organisacion a interesa pa nos bay Colombia pa bay haci algun presentacion eynan. Nan a edit e grabacion, den e caso aki mi no ta menciona e nomber dje persona. Pero fulano di tal a bai ku e sinta te dia djawe nunka mas. De bes en kuando mi topa e persona mi ta puntra ey pero kon bai ku e grabashon ku kos asina e verhaal ta asina brua. En todo kaso esei tabata e intenshon pa bai Colombia bai hasi un gira einan Transworld Radio a hasi e grabashon live einan pero e kos mes nunka a kristalisa pasobra Tek dia djawe yu a sa unda e e tape a keda i kiko a pasa. Dus. Boso no kere nada mas grabá di TNT Power? No, mi no ta, no, no, no tin nada mas grabá di TNT Power. Despues di Babé Kòrsou, einan tambe bo keda aktivo den den komo komo kantante? Boso ta kantante bo tambe komo bo no ta musikante? No, musika, papel di musikante tene ke mi bai, loke mi por bisa parti teoreticamente, ke yo ni tin mester pensa ku mi por toka un instrumento pasobra mi por toka ningun instrumento. Ma haña les. Radio si bo toka? Radio, radio, bati fòrki ku kuchu ku tayo, si, si, si. Ma haña les di muzik si, ma, ma, ma haña parti teoretico na Kòrsou dos aña, Muziek Academie, ma haña les di piano básiko serka Lito Scarso. Akinan maya un gran parti e parti tékniko di halamentu di rosea pa kanta. Ku otro palabra mi no ta parotin. Esei ta un otro asuntu ku den parti práktiko ku bo por kue un piano toka manera e kabayero lo bai toka ki ratu. Esei mi no por pasobra e aanleg ei mi no tini i mi no ta interesá tampoko den dje. Mi a purba wèl. Pero, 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 pero e pasenshi pa haci e ehercicionan tabata mas pa eherce mi propio exercise mi propio voz pa mi canta. Anto tin musico na cantidad rond mundo cu por toca e piano mas mion cu ami, toca e guitar cu haci e bateria tambe mas mion cu ami. Dus pa loke ta trata esey. Mi ta satisfecho ku loke mi por. Bo por hasi tur kos pareu, so ya, si tur hende por hasi tur kos pareu, kisas e mundu kita otro. Na Kòrsou. Pero bo bai Kòrsou, kon bini? Promé ku bo bai riba bo karera musikal einan komo òf komo kantante, kon bini bo bai Kòrsou? Bo no keda bo no traha nunka na Boneiru? No, bisa e baimentu di Kòrsou ta asina, ma segun mi a bisa ora einan e e e alumnonan di Arie van Slochteren, e tempu ei tabata tin dos posibilidat, bo ta bai Mulo i bo ta bai LTS. Ora bo kaba bo Mulo, bo por keda Boneiru, bo ta haña un trabou na kantor einan òf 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 kon e kos ta bai misa. Òf bo ta bai LTS tres aña, bo por purba haña un trabou e tempu ei den garashi di Ford einan komo komo asistènt, I don't know what. Si bo keda sigui. Despues di Mulo of LTS bo mester bai Kòrsou, Aruba of loke sea pero no na Boneiru bo motibu ku no tabatin e scholengemeenschap na Boneiru e tempu ei. Diploma di Mulo ta bisa un klerk den kantor ei si tin trabou, diploma di LTS na Boneiru ta bisa bai bai limpia bank limpia motor of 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 bank bank bankschroef kon nan yama a kaba. Dus ami a skohe pa bai Kòrsou pa sigui ku mi vierde jaar, e di kuater aña LTS, ku nan ta yama LTS T-stroom. Despues di djei nan mi a bai un ratu MTS, anto einan a yega atrobe un parti den mi bida ku e keuze ku bo tin ku hasi. Sigui ku MTS pa bo kaba ku MTS anto wak komo ta sigui laga nos bisa den sierto sentido pa planifiká papel lo tabata un bon keuze pero bo mester wak e achtergrond tambe. Òf aseptá e loke ku Shell a ofresé un estudio interno na Shell Curaçao. Di dos aña kaminda ku bo ta haya pagá tambe, anto despues dje nan pa bo drenta servisio di Shell. Bedrijfsschool di Shell. E bedrijfsschool di Shell, asina ku nos yama. Den e sirkumstansha ei mi a skohe pa e bedrijfsschool di Shell. Mi a traha, te p'e motibu mi a bai Kòrsou, dus pa sigui ku e estudio. Anto mi a skohe pa e pa e bedrijfsschool di Shell pa motibu ku Bo tabata haña pagá tambe mesora pa bo estudio i ku bista riba un trabou. Di tur manera mi a traha dies aña pa Shell. I banda dje bo a sigui kanta si na Kòrsou? I banda dje mi a sigui kanta tambe na Kòrsou ku mi a gana diferente premio, ganador di festival di vos i kansion Toen Bosikan na Kòrsou. Shell Werknemers Recreatie Center tambe a organisá un festival gigante ku tur presensia di tur media di publikashon di Kòrsou. Tambe mi a gana. Mi a gana diferente premio pa mi presentashonnan tambe den festivalnan di Voz di Oro di Kòrsou. I tin algun mas di e festivalnan lokal, regional. Chiki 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 ku tambe mi a haña mi meritonan. Pafó di Kòrsou tambe, na Puerto Rico mi tabata segun mi dos bia den den e festival, dos bia den e ki yama ku? Na Oti? No Oti. Den Oti mi tabata den e preselekshon pa bai e Oti internashonal, e preselekshon a tuma lugar na Aruba. Pero mi tabata den e seleccion pa bay competi tambe na Aruba pa e e e puesto pa bay representa Antia internacional. Mi no ta acorda ken a gara e tempo ey pero di tur manera anto a tin esun na Puerto Rico tambe, Festival Internacional de la Cancion y de la Voz de San Juan Puerto Rico. Eynan tambe mi a drenta den finale cu cu e pieza di Lito Scarso ey. Anto tabatin un otro cos di mi tambe eynan. Dus. Internacional tambe mi a hasi mi stempel. Toch interesante no tin dos cantante mas di Rincon, Bruce Yanga y Victor Yanga segun mi cu nan tambe yega hopi leu den e me Rincon ta un lugar hopi artistico wele. Rincon Rincon tene ki Rincon tin hende creativo tin hende creativo creatividad ta nifica cu bo talento artistico nan tambe bo ta desaroya nan. Ami semper mi ta bisa un hende ku ta kana kopia kos di otro p'e tambe hasi pasobra fulano di tal ta hasi konto mi tambe, esei no ta kreatividat. Bo no por desaroyá bo talento ku kopiamentu di kos di hende. Bo mester laga laga nos bisa si bo no tin moda di hasi laga un hende inspirá bo pa bo bo mes bai hasi bo kos. Anto bo ta bisa, Ho, fulano di tal a inspirá mi pa mi bai hasi E kos ya, pero despues bo bai ku e kos di fulano di tal pa bo bai kopia pasobra fulano di tal ta hasi anto mi tambe ke fora e kos mi tambe anto anto e kos e no ta un desaroyo artístiko desaroyo artístiko ta bin ku bo mes kreatividat. Pero bo a toka den grupo tambe na Kòrsou òf ta komo individual bo a move mas tantu? Ora na Kòrsou ei e kos a bai den den direkshon di individual. Ku bo ta haña bo ku akompañamentu di orkesta. Nan ta skibi e papel, e kos, e areglo, orkesta ta toka, despues di e aktividat orkesta plama fe otro, bo ta sigui bo volgende. Wèl si m'a kanta den kor di Pietermaai, esei ta den groepsverband, un temporada promé ku m'a kuminsá Komo individual m'a kanta den kor di Pieter Maaienant mi ta kòrda ku m'a partisipá den un festival na 1974, promé bia ku m'a partisipá den festival Voz di Oro di Kòrsou einan. Anto einan e e kanto riba kor a kaba. E gira individual a kuminsá e ora einan. Ku mi no tin ningun duele di dje. Pa yega Hulanda un sierto momento, bo ta na Hulanda ainda ki Willem ta komi un stap, un stap basta grandi pa bo krusa Oseano Atlantiko bini te ki banda. Bo sa ku tin bia un hende ta pensa, ah bo a firma un kos, un ròl den un papel den un pelikula nan a pas'é na Hulanda en so vòrt. Pero ke e mentalidat. Prome ku bo ta referí na Duel in de Diepte? Tempu di Duel in de Diepte prome ku mi sigui ken bo tabata biba e tempu ei na Kòrsou ainda? Mi ta biba na Kòrsou anto mi ta gana. Gana premio den festival. Dus mi ta tin un cierto bekendheid caba ayana no. Anto mi ta den e laga nos bisa den e firmamento artistico na Corsou y caba. Dus nan a atende mi cu un grupo di filmacion For di Hulanda a yega Kòrsou pa bin traha den un seri na Boneiru. Anto e departamento di kultura di Kòrsou a kontakt mi bisa mi pa bai na Cultureel Centrum Curaçao pa bai hasi auditsi pa e ròl di Marco den e afèr. E ta spannend natuurlijk, so ta tin mas hende ku ta bin. Anto nan a skohe mi aki na Hulanda, KRO a manda e testband Aki na KRO na Hulanda, anto nan a skohe mi pa e ròl di Marco. E komplikashon ta ku manera semper e kos ei ta bai, mi no sa awor kinan, pero e tempu einan e kosnan ta masha bunita, bo ta kanta, bo ta aktua, bo ta hasi kos, pero e prinsipalmente bo tin bo trabou. Dus mi tabata traha na Shell, anto Shell Curaçao a koperá ku KRO pa hinka e kontrakt firma di tal forma pasobra huridikamente mi doño di trabou ta Shell i no KRO. Dus e dos den mester a bai sinta ku kabes na otro pa hinka e kontrakt di mi ku KRO asina den otro ku Shell ta duna su koperashon pa mi haña e dianan di di shooting days. Pa mi por haña nan liber, anto tene nan mas beperkt mogelijk pa no perhudiká mi trabou. Dus e kos ei tabatin hopi pia den tera, entonces un stapel di pasashi wèl ku shofèr ku kos, masha bunita wèl, pero e kos ei tabatin basta pia den tera, asina. Ku drenta avion bula bai Boneiru bai filma anto bole bin e kos ei tabatin afspraaknan traha riba papel ku buto klausule den dje tambe no. Pero tòg e papel di Marco ei tabata un papel basta largu tòg. Sí, tabata. Bar den Rincon, bo a sinti bo na kas den Rincon den Tropicana bar na kita sintá. Mi ta haña toestemming pa kore bai kas un ratu bin bek. Sí, tabata un temporada basta largu. Mi por bisa bo ku mi tin bon herinnering tambe. Bo topa ku Peter Faber na ki tur den e. Sí, anto despues aki na Hulanda, segun mi dos bia mi a bolbe. Traha ku Peter Faber den den Prettig Geregeld, anto segun mi tin otro un kos mas traha ku Peter Faber. Bo sibi aktua ora bo bin Hulanda pa na televishon? Ya, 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 ya. Mas si kinan motibu ku ya goed, di kinan pa loke mi ta bisa ku Tin bia bo ta pensa ku ya nan a filma e kos, nan a pas'é na televishon na Hulanda en so vort. Saliendo for di e pensamentu, esei ta un pensamentu inferioridat, pa motibu ku no ta asina. Nan a pasa e kos aki na televishon na Hulanda, nan a wak mi aki na Hulanda, anto un señora makamba a bai Kòrsou, anto einan e matop'é segun mi ta seka na departamento di kultura seka Pacheco Dunca si. Anto el a puntra kon tabata den e pelikula ei nan ta pas'é na Hulanda, mi bisa ku si. Anto asina ei a drenta un kontakto ku Henny, Henneke, ku ora ku el a bisa mi tene ki dia bo ke bin Hulanda kontak kontak nos. Nos ta regla kos. Anto ora ku mi a desidí di bin Hulanda, mi a konta ku mi a yam'é na telefon, bis'é tene ki Annie, bo sa mi ta kere ku mi ta bin bin Hulanda. Anto di einan e kos a kuminsá ku el a duna mi algun direkshon ku mi a bai inskribí mi mes na un casting bureau Harry Klooster. Despues ta bin esaki, despues a bin esaya, nos conoci otro, a bin commercial, nan a wak bo na television. Hopi commercial tambe pa television. Ma, ma, ma haci, ya, Chicken Tonight a esun mas leuk cu ma haci. Anto awor ki nan fotografia tambe ma pa poster cu reclame di lechi mainense pa bo a prugashi. Pero no tin posibilidad pa bo bai haci un carera profesional mes den e den den e cosnan aki? Como ke bo bisa? Un carera profesional mes, ke ke cos di por a bira bo trabou? Tende aki, de manera bo bisa bo ta lanta na na Boneiru einan e parti importante ta sòru pa bo tin un trabou pa bo traha pa bo haya bo entrada. Kisas den mundu di djawe e benadering a kambia, pero e tempu ei ta loke ta importante pa bo, bo tin bo trabou pa bo traha, anto e kos ei ta bin despues. Dus nunka m'a purba semper di keda for di den e gara di sosiale dienst ei. Te ku awor ta logra mi hopi bon. Pa motibu ku ora bo mester ta bo mester tin e abilitat di duna algu pasobra bo tin bo no ke bai e traha den kantor òf kana den un uniform riba kaya pa kontrolá pero bo ke bai sinta dilanti di e kamera tras di e mikrofon ke mende bo tin ku Ofre, je moet offer op gaan brengen. Esaki of esaya. Anto esei tambe ta un di e motibunan ku mi ta bisa ku na e momento aki mi a hasi basta kos ku mi kier a hasi, ku mi a gusta, mi a disfrutá. Bo no por kore riba dos kabai pareu. Mi prioridat ta bai laboral regular pa mi haya mi entrada. Anto ora E parti artístiko ei lo mi tin ku laga a yega djasina ei su punto kaminda ku un CD ku ocho CD ku ocho piesa riba dje, budgetair ta nèt nèt aan de rand. Si bo ke mas bo tin ku bai hasi mas offer. Anto einan te punto ku mi ta bisa mi ta stòp ku e kos. Pero bo a kanta si na Hulanda ki? Bo a kanta si, mi a kanta aki na Hulanda. Na televishon m'a kanta riba riba Leidseplein ei durante di aktividatnan di sport. M'a kanta den den prizon Mesdagkliniek kaminda zware jongenan ta ta sinta. M'a aktua den prizon na Bijlmer, Baaienski na Amsterdam tambe kaminda prisoneronan ku ku problema psíkiko unda mas. Ma nos a hasi un gira ku e Vriendengenootschap Nederland Antillen di algun di un temporada basta la rond Hulanda. M'a aktua mas ta tin un gira tambe di Radio Oost pa IJssel Overijssel provincie Overijssel. Henter un zomer e kos ei a tuma lugar. Dus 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 pa loke ta ta trata awor ki nan kuminsá idei nobo segun mi a komprondé ku esei tambe nan a inkorpor'é integr'é den programashon di radio. De bes en kuando mi ta haña overzicht di e organisashonnan kaminda ku mi ta aangesloten di dje ku ku tin aktividat ta tuma lugá ku grabashonnan cdnan anterior. Dus pa lo awor naturalmente pa bin bek riba bo pregunta e asuntu profeshonal tur eseinan ta elementonan siñalnan ku si bo bai push e kos ei bo ta saka lo máksimo for dje. Pero manera bo a bisa e keuze ku mi a hasi e ta leuk naturalmente pero e keuze ku mi a hasi kisas ta poko antaño. Pero mi ta preferá trabou regular kaminda mi sa ku mi salaris ta bin tur luna pa loke ku m'a elaborá ku bon konsenshi. Anto esaki por keda un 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 bron laga nos bisa by side, laga nos bisa un part time artist. Ora ki bo a saka e CD Bo por bisa ta bo ultimo CD, bo ta pone un punto, bo ta bisa patras bo carera artistico. Riba dje tin Esta Dushi, Bulawaya. Como a como a experiencia e grabacion di e pieza aki? Ok, mas naturalmente tin un fase, ora nos a combersa tocante di cos ei, mi ta bay wak con ta bay haci con e cos ei. Mester a haci e reparacion necesario. Anto danki Dios e grabacion di Daniel Santo tabata obtenibel via internet. Anto nos a tuma esey como esun e punto di salida. Anto e bladmuziek di e di e con e cosa e ai m'a subi un seru. Isabela. Ai m'a mira un barco. E coe juist. E bladmuziek di e cantica ei tambe mi tabata tine dus el a bira un poco mas facil pa pa drecha e esta dushi. Anto Segun ku mi tabata trahando, anto einan bo ta mira, anke ku mi ta toka e piano, tampoko toka e gitara, e parti teoretiko di e muzik skol ku mi a sinta einan ku a les, ta bin awo den ta kuminsá hasi su trabou. Anto ku di e moda ei ku mi por a pone e partinan ku ku segun e letra original, Ta falta den e bladmuziek di Isabela Bobay einan. Anto e kos ei a duna mi un satisfakshon enorme. Anto tambe e historia tras di tras di e esta dushi ei. Anto ku e nesesidat ku mi mes a haña ku kisas ta bon. Pa pone e piesa original ei riba e CD esta pa tur hende por tende ku e loke ku Daniel Santo a graba, ku Padu del Caribe tambe a graba, ku esei ta un derivashon, un bewerking di e original einan pa motibu ku. Pa historia ta importante no? Pa bo tene asina. E bèrdat, e bèrdat. Si bo biba den e kerensia ku ta loke ku tin grabá di Padu del Caribe i i Daniel Santo te esei ta e original, anto Ami ta haye un un belediging pasobra eigenlijk e kos asina kòrtiku mi sa oh nan por a pone un tiki mas aserka kaminda ku e original tin un un historia mas largu ku ku e e dos grabashonnan ku solamente frakshon di e original. Dus pa mi tabata importante tambe pa pone e original einan ya pa tur hende por sa ku e loke ku nan a hasi e tempu einan ta djis un frakshon nan a hasi di dje. Esei ta esun original. Tok mi a bini akinan, mi por bini akinan sin laga bo nan tende bo bos ei na Boneiru, William. Para tras di vaya, ay mami romosa, su cara ta bunita, su curpa tin culebra, sin patria, sin famia, deseando un consuelo, un refugio mami tuma, na mi dushi bon Bonaire. Esta dushi, esta dushi, esta dushi bo ta. Si alambre no stroba mi, si warda no taha mi, pronto lo bo mira con sa bula waya. Tara tara pa para pa, para para pa para pa, para para pa para para pa para para pa para para. Segun bo bai pasando, asina bo por mira con mas ta convence mi cu ta bo ta mi cuki. Duele ta e distancia, pero nada no importa, algun dia nos lo contra, liber sin un ansha. Esta dushi, esta dushi, esta dushi bo ta. Si alambre no stroba mi, si warda no taha mi, pronto lo bo mira con sa bula waya. Tara tara pa para pam, para para pa para pam, para para pa para para pa para para pa. Klap op mezelf. Danki, danki, danki. Te oro mi amor, mi ta bai for di bo lado, ku esperansa di bolbe bek mañan. I por si acaso mi mañan lo yega nunca, corda bo bon mi curason ta cerca bo. Te oro mi amor, ya tur caya ta desierto, i estrellanan ta alumbrando madrugá. Un brisa suave i un murmuyo di bientu ta acompañá mi den mi triste soledad. Drumi trankil, bida di mi bida, drumi trankil, alma di mi alma, i pon imagen bon grabá den mi mente, mi ta alehá mi bida te mañan, i ku bo imagen bon grabá den mi mente, mi ta alehá mi bida te mañan. Hale!